Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añárar mastor Iliyas sáfor biyánta cúkuriya, one zedún sualat goijjé, uggúnor juab diyó. Jazakumullah khair. Yar bade mastor Iliyas sáf ekkán hotá, ehón hálotor takazar uore ziyán niki 22 tarikor din ekkán moudú óiye, ziyán niki Mondu uttore zasé, neme taim mazé endilla, 45 lóti asé 50 foijjonto ne, in fuain inor mazé ziyán niki mamela óiye, 10-11 wán kemor mazé aiyóre Bormar hókumot sára zasé zibá niki, e kainte doi asé, ibá aiyóre zasé, añárar loi ekkán maramari goijjé, añárar kessú mujahid fuain luksan óiye. Yar bade yó zasé mamela yián, tará Acor mazé aiyóre maijjé yián hoór. Ar hítara loiyóre ekkán zasé, házar tará zasé, cúde accíl buli hoór. Fir bi tará aiyóre maijjé goi, añárar ekkán luksan goijjé. Toi yiánor zoriya añárattú mumikká ki gorá fonsa, ki gorá foribó. Ar añárar bútore ekkán zodi unity ettefak no óile, añárattú ham yiánor mazé hoddúr foijjonto añára kamiyab óiyum. Yián ekkán añárattú zasé fura kome buzito saibó. Oneká buzái dile bála óibo. Assalamu alaikum. Añár Háji Muhammad Ulan sáfor ahéri sual óilde, Arkanor zobinor ehónor hálot, ziyán ekkán Mog bagi kessú añárar Rohingyar RSO-r báin zaga loi táikke de eçe aiyóre, unfortunately, cóhid gorí felaiyé, ziyán ekkán tará expect no goré, tarár bútore uggúa understanding accíl. Hoódde cis yiánor mazé beca beci, mani blame gorér, criticize gorér, endilla añára kosuri dir, elzam dir, dhoilla boilla tará fotara añára rumor information or message ókkol añára fúnir, dekír. Mogor yián sóiyi no ówa, it's not fair. Kiyá hoilé, añára ze honó ekkán hotá hoiyúm, goijjúm, añárattún Islamic dairar bútore táki gorón, Kuran de hádisor dairar bútore táki hoón, tóile añárálla faida asé, dini pathalla faida asé. Noóile honó pathalla faida nái, luksan asé de. Allah taala Kuran Córif or mazé dui zagat hoiyé de asé. Surah An-Nahl chapter 16 verse 43, Surah Al-Anbiya chapter 21 verse 7 mazé Allah taala ki hoódde, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." So ask the people of the message if you do not know. Tuñí no zano de message information yián zane dibattú fusár gorá hoiyé. Toi ibá zane dibattú fusár gorí baade toi tuñí yián mazé ki goró, ya advice dile do, judge goille goró, criticize goille goró, eslar niyote, yiánore dase reform or niyote, endilla gorí goró na, añárálla faida asé de, noóile luksan asé, honó faida nái. Ab aiyé ehón ziyán ekkán mor observation ar de point of view re zodi mui rakíbolla sam, ode Kuran de hádis dairar bútore tákiyóre, zibá uggúa tará understanding óiye hoór, ibá out of context no ówa. In context or bútore yó, ar Kuran de hádisor dairar bútottu no ibá. Kiyá hoilé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ode kafer mucrik ókkol loiyóre, endilla negotiation goijjíl de, treaty goijjíl de asé, zibá niki añára Sulaiye Hudaibiya hoi. Tar mani tará friendship develop goijjé de no. Uggúa peaceful ore establish goríbolla buli, afosor mazé fosadore mithaibolla kucíc goijjé de. Yá yó way híba lagile tará negotiation zibá asé, híbare añára blame gorí no faijjum. Híbare añárattú accept gorá foribó. Arekkán main advantages kiyán hoilé, eçe bong yentu common enemy, zibá main ducmon asé boilde military Borma. Tóile añárar ducmon military Borma main, tarár ducmon military Borma, yián dóite gile ducmon, ducmon bolte dustó yián hoó. Tóile temporarily añárar loi Mog loi boni faron nan ekkán advantages fawa. Kiyá? Dinuwar ducmon uggúa de military de hétolla. Te hétolla itarar ziyán ekkán negotiation, tará uggúa zibá understanding goijjíl hoódde, ibá dini torfé sailé logically yó ar Kuran de hádisor dairar loi sailé ibá acceptable. Híyan mazé añára blame gorónor mazé yián añárar golti buli mui hoibolla saim. Yar baade, te ehón Mog bagi zettór mazé wada hélaf goijjé, tará uggúa understanding accíl yiánore báñgi felaiyé, treaty re tará báñgi felaiyé, bad treat goijjé. Yiánor babote Allah taala Kuran Córif mazé clear goijjé de. Surah At-Tawbah, chapter 9, 1 nombor ottú cúru gorí 4 nombor foijjonto ayat inor mazé yián clear goijjé. Tará uggúa mohóllot diyé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor toró loiyóre 4 mac, yar baade 5 nombor ayatot zaiyóre elane jong, ya tarare tuñí battle, tarár loi jong goríba de yián mazé elan gorí do hoiyé. Zeddúr tai eddúr tarare ya maro. Yá yó añárattún Mogore yián elan gorá foredde. Mogó añárar ducmon, tor loi yó elane jong. Tóile ehón añárattú báfa foredde, military uggúa ettór powerful, yar baade Mogó uggúa añárattú komzur, añárattú honó takot cokti nái. Duwa duwa ducmon loi keéngorí añára tiyaré ziti faijjum hoódde cis yián zodi añára báfi. Foila nombor añárattún Allah adde Allah nobir iman ziyán asé híyanor híkka za foribó. Ze duniyair kayenatore banaiyé, zar bútore kun foyakun hoilé beggúnore gorí felai fare de héndilla takot cokti zibá asé, creator híbare be añára mani duwa, híbar ebadot gorí de. Zodi híbar modot añárar uore táke de óite gile, Mog adde military ke sára duniyai zodi ducmon de óite gile, añára galeb óiyum, añára victory óiyum, añára ziti faijjum hoódde cis híyan, iman yián añárar bútore asé. Ab aiyé ya añárar zit, victory ibá faibolla añárattún e Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor strategy ziba asé, ibáre añárattún adopt gorí fara foribó. Kuran de hádisor dairir bútore táki, añárattú ibár uore, ibáttún ekkiní gorí zeno no híle de héen gorí zodi añára ibáre form gorí fari, ibár machine ibáre zodi añára nizor life or mazé, nizor strive and struggle or mazé, revolution or mazé zodi añára ibáre form gorí aní fari, tóile ba añára kamiyab ói zai faijjum, noóile honóttu añára kamiyab ói zai no faijjum. Tóile ba añárar uore Allar modot aibó de, noóile honóttu añárar uore Allar modot no aibó. Híin aibálla bóli agottú añárattú ki ói fara foribó? Unite ói fara foribó. Añárar bútore de part part, revolutionary hoó héçe yó part part, ene diplomacy, advocacy, political movement or mazé hoó héçe yó part part. Te endilla gorí honóttu añára hók fai no faijjum, ki Allah taala Kuran Córif or mazé hoiyé. Sura Al Imran or mazé chapter 3, verse 103 mazé Allah ki hoó de, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." And hold firmly to the rope of Allah all together and do not become divided. Tuáñra dinor rosíre mozbutor sáte beggúne dóro hoiyé de. Toi baade tuáñra alok no óiyo, ezzon part no óiyo. Yá yó añára majority zodi e dinor rosí ibáre zodi mozbutor sáte dóriyare, añára ettefak óiyare, Nobi sallallahu alaihi wasallamor strategy re, híbar machine ore zodi nizor machine banaiyare, komolla ham gorí fari de óile, tóile añára faida foóñsai faijjum de. Kiyá añára ar zonottú hók magi de, hók dawa gorí de, nize de ar zonor hók nize no dir. Añára nize yá, ziba foicá ola asé, híbaye foicá nai de goribor hók marer, ziba boler cokti asé, híbaye komzur leça asé de íbar hók mari gorer, nizor zamaiye bouwor hók mari gorer. Tóile elomdare amamor hók mari gorer. Endilla añárar bútore zodi nizottú hók fai de nize zodi ar zone no dir, tóile añí ar zonottú keéngori hók dawa gorí hoó de, cis ín añárattún báfiyare. Añára e cis ínore mithaibálla, ínore erase goríbálla, añárattún majority ettefak ói fara foribó. Ziyán niki fura koume sar collective leadership di faron, collectively uggwá team work boni ham gorí faron. Two wings loiyare uottú zendilla hoiyí, political field or mazé uggwá wings boniyare ham gorí fara foribó, revolution or mazé uggwá unitedly team boniyare ham gorí fara foribó. Dinwale zodi alliance óiyare ham gorí de óile, Mog, Borma no, sara duniya, America zodi against ot de óile, híyanor mazé Allar modot tákile honikka kessú gorí no faribó, añára kamiyab ói zai faijjum. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.